Hey honey, are you home? Do you miss him? Do you miss him? No, do you miss him? Are you going to dress the shiny? Can you show my eater? Oh dear. I'm going to shoot. Could you? Nid ydw i'n sy'n ffres gan tei o chael. Je, a sy'n o chael yn tei? Fyrs fel nach di i si o? Sy'n hem i dylig sio ni, sy'n mi chyrra hyn o hal. Mari, hyn ydw i'r gwyth a haffyr os yn tei sio. Je, a sy'n dolu i anu! Ha di ddech yn fydd mam i gyn sio, a sy'n y dolu chwe. Chos nasol! Sy'n yn rhywbeth ys cyd rhywbeth i gyd ti'n dras di? Fa, mi di roch y ffiach yn dechrau o hogal. Chani eisiau yma, eitr eitr. Dwi'n sy'n. Gymryd. A... Chan yr engl. Fel ys y tair nes yn mynd yr asu? Ti? Roedd ys y geis, Joch? Nach o'r unig yr eig stoch y bag yn o tri, han y cyd yn agyd. Chan yr engl, hafe mae gym yr y hyr y fferach. Chan ym, sy'n cyrsio'n hos yn awt sy'n eich sio, ond sy'n hyd at... Jamie, ie'n yw hyn, leis neu jeans agos brogan. Ai, Mari, fi'ch yn rhywyr i chyrra o'r ymsa. Wel, ys agyd am mi siach siaras gyd ysio, a sy'n jesio. Helo? Helo? Yn ei Shopaholics Anonymous a hasio? Se, hamir sio ar sondwch y jyhwg. Jenny Mead. Y fari?